Oli, hoy es mi último día para poder arreglar la mochila porque entro el lunes a la universidad. Andaba agregando unos pines y como un tip a veces es bueno utilizar mariposas de aretes para sostenerlo. Y en la bolsita de enfrente vamos agregando todo lo que necesito y les muestro la mini mochila que utilizo para salir en las vacaciones, que tiene prácticamente lo mismo. Y dentro de la mochila meto pues todos los útiles que necesito en mi carrera. Es súper útil llevar la tabla periódica, una engrapadora, un juego de geometría, unos post-it por cualquier cosa y la poderosísima lapicera que ya les había enseñado cómo arreglé, la libretota que pues voy a tratar de anotar todo. Y coméntame a qué te dedicas o qué estudias. Adiós.